Lu juga sih, anak perawan kerjaannya kelayapan mulu. Makanya jangan kayak nyonya waktu muda kelayapan mulu. Heh, tahu-tahuan gimana masa muda gua lo. Lo belum lahir ya, gua udah datang ke acara ultahnya 17 Raja Majapahit. Ngerti nggak lo? Hah, diam lo. Komen aja lo kayak terus. Nih, ayo masuk Cita. Udah Bang, Ugi. Udah jangan marah-marah gitu ah. Ntar darah tingginya kumat. Udah. Punya modal apa lo buat teman sama anak gue? Lu siapa? Anak gue siapa? Bang. Lu siapa? Ini abang. Ngomongnya baik-baik aja, sabar. Kalem. Mas. Oh, mulut lu di situ. Abang kagak tahu. Posisi muka lu berantakan. Ini juga ngomongnya udah baik-baik. Kalau abang kagak baik, ini anak udah higi, Bang. Apa yang perlu kita hajar nih, Tuan? Kita gibeng aja, Tuan. Ngasal digibeng aja zaman sekarang ya. Walaupun kita bener kalau kita mukul orang duluan, sama aja salah. Ini tuh pembicaraan laki-laki. Pokoknya ayah kagak mau, anaknya berteman sama nih dua orang. Kok kita? Maksudnya berteman sama si Ali. Be, kan ayah cuma temenan sama Ali. Babe kagak peduli, lu itu anak orang paling terpandang di kampung ini. Jadi lu kagak boleh berteman sembarangan. Gua kagak mau lihat lagi muka lu. Pergi lu. Kok kita sih? Maksudnya lu pergi. Apa lu nengok-nengok? Mau berhenti lo? Abang. Dua centeng. Pokoknya lu awasin tuh anak gue. Dia kagak boleh ketemu sama si Ali di luaran nanti. Terus lu jagain di rumah. Kalau si Ali datang kemari, lu gonggongin aja. Ngerti? Ngerti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Rojali, anak juragan dodol apa kabarnya? Baik, Cang. Alhamdulillah. Nih, ayo bawa dodol duren buat calon besan. Sitinya ada, Cang. Ada. Baru dateng udah nanyain Siti aja. Maklum, Cang, kangen. Pan udah sebulan kagak ketemu Siti. Aduh, Rojali kemana aja sih? Biasa kan seminggu sekali kemari. Ah. Kemarin belajar dari Jerman, Cang. Bikin kapal-kapalan. Oh, makin hebat lu sekarang. Yuk masuk dulu yuk. Ayo, ayo. Makin seger aja. Silakan duduk. Tapi maaf, kursinya kurang atuh, lagi direnovasi. Hebat bener Bang, kok aja direnovasi kayak rumah. Ya udah nggak apa-apa, kita duduk berdua aja biar kagak bayar. Emangnya naik angkot. Li, balik yuk. Enggak, mau nunggu Siti. Sitinya masih lama, kan Rojali udah ngantuk. Nggak apa-apa, nungguin aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu seharian dari mana aja? No, Rojali sama nyanya nungguin dari tadi. Ayah udah ngomong ke Mpok Sita. Hai Siti. Hai. Aku bawa oleh-oleh dari Garut. Kamu suka nggak dodol laksa jengkol? Ayah nggak suka. Maksudnya nggak suka sedikit, maunya banyak. Kalau mau lagi, aku pesenin satu truk ya. Satu truk? Siapa yang mau bayarin tuh? Enggak, ayah kan belum kerja, belum punya duit. Kalau belum punya duit, jangan maksa beli-beli ya. Orang niatnya baik, mau beliin dodol setruk. Lumayan bisa kita jual lagi. Udah sore, ayah mau mandi dulu. Perasaan tadi udah mandi. Mau mandi lagi, bawanya gerahan aja. Misi. Nyak, Siti cantik banget ya, Nyak. Aku mau dong. Duh, Aduh, mau anak orang kayak mau nastar lo. Udah, belum lebaran. Kita pulang yuk. Kan udah ketemu pujaan hati lo tuh. Yuk, pulang yuk. Yaudah, Po. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anaknya bulet banget, Kayak apa? bola boli. Emaknya juga bulat, kuning. Kayak apa? Ini jeruk. Ya, Babe. Ada apa sih, Kak? Itu si Siti hilang di danau. Hah? Hilang? Iya. Ini pasti ulahnya si Ali. Gue centeng. Bangun, bangun. Bangun, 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 asem, gaya. Pakai apa? Pakai sambal, tahu, pakai tempe. Pakai dong. Nah, lu lata semua makanan di Songuring lu sebutin. Diri lo. Cepat lu seret si Ali kemari. Kalau dia kagak ada, lu bawa keluarganya ke sini. Emang ada apa, Tuan? Dia udah ngebawa anak gua si Siti. Buruan. Jalan aja lu fashion show. Lari. Lu juga sih, anak perawan kerjaannya kelayapan mulu. Makanya jangan kayak nyonya waktu muda kelayapan mulu. Heh, tahu-tahuan gimana masa muda gua lo. Lo belum lahir ya. Gua udah datang ke acara ultahnya 17 Raja Majapahit. Ngerti nggak lo? Hah, diam lo. Komen aja lo kayak terus. Nih, ayo masuk Cita. Udah Bang, Ugi. Udah jangan marah-marah gitu ah. Ntar darah tingginya kumat. Udah. Nih Tuan, airnya. Minum dulu biar adem. Asin banget ya air. Ya iyalah asin, orang itu dikasih air garam. Tapi untuk nurunin darah tinggi Tuan. Turunin darah tinggi. Air garam mah buat buang-buang air. Kasih air garam yang ada laki aja ngejoprak. Maaf Nyonya. Beneran asin Bang. Makasih. Itu dia tuh, si Ali. Gua samperin. Bang, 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 udah sabar, ah, sabar. Bang, bentar ya, Bang. Tuh, lihat tuh, ada buaya putih muncul dari danau. Hadapi ae! Keluarin Siti sekarang juga! Hah, Berubah lagi Bang jadi orang. Siapa sih yang teriak-teriak? Ganggu orang aja. Siluman. Saya di sini. Hah? Oh, ternyata lo. Biji kapuk. Lo nyari gue. Lo orang leasing mau narik motor gue. Bukan. Balikin Siti sekarang. Kalau enggak, gue keringin di danau. Wah, enak banget tuh berkoar-koar. Ngegertak gue. Dar! Ah! Aduh, Siti ngagetin aja. Hah, Bang? Hah, itu dia tuh. Ada kita si Siti. Alhamdulillah. Yaudah, ayo kita samperin. Udah, kasih kesempatan buat mereka ngomong berdua. Loh, si Ali kan udah nyelamatin si Siti. Pasti dia bawa Siti ke rumah. Udah, kita tunggu aja dia di rumah yuk. Ayo. Ali lagi nunggu apaan di sini? Nunggu ojek online ya? Nungguin Siti lah. Emang kita mau kemana kok nungguin? Mau ngajak Siti pulang lah. Nyak sama Babe Siti pasti udah cemas. Udah yuk pulang yuk. Yuk. Ayo mau ngucapin makasih sama lo dan mau minta maaf karena selama ini sikap Ayo udah kagak baik sama lo dan keluarga lo. Iya, nggak apa-apa Tuan. Jangan panggil Tuan, panggil Babe aja. Lo mau kan jadi anak Babe? Babe pan kagak punya anak laki. Hah? Jadi anak Tuan? Boleh deh Tuan. Yeay! Panggilnya Babe dong. Iya, Be. Alhamdulillah, Siti selamat. Lu jadi anak nyak sama Babe. Ayo juga mau dong jadi anak angkat. Ya, formulir pendaftaran buat jadi anak angkat udah habis. Cuma selembar nih bakal si Ali. Tuan, udah dapet tuh Alinya. Kita bikin rame-ramean sekarang. pelan. Ceritanya udah selesai.